He changed my story. His name is Jesus Christ, Son of the living God. He changed my story, turned my life round. My Most High God, Jehovah, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High God. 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 Jehovah, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High God. Most High God, we invite you to come and speak to us today. Father, may the words of my mouth, the meditations of my heart be pleasing unto you. You put these words into my mouth. You gave me this scripture. You gave me this theme, Lord. You gave me everything. I am nothing without you. I pray that I don't let you down. I pray that someone is touched today as they listen to your word, that their hearts are no longer hardened, that they allow you to put a new heart in them and a new spirit in them, as you assure us in the book of Ezekiel, chapter 36, verse 26. Thank you so much, Papa. In Jesus' mighty name, I have prayed. Amen. Okay, everybody, I love the theme of today's message. My God. Yes, me, I'm just like someone in authority. So the message is, do you know and make use of the authority you have in Christ? Do you know and make use of the authority you have in Christ? Answer o, no answer to me o. Answer to yourself. Do you know and make use of the authority you have in Christ? You know, sometimes things happen to us as believers, and we are like, "Hey, Papa o, whoa, where I go start?" You know, because do you know and make use? E mean say you know the authority wey you get in Jesus, and you dey use that authority, or you be that kind of fear fear. Hey, man of God, the least thing, you don call, you don run come house, you don run go church. Man of God, help me. Man of God, have mercy. A man of God, pray for me. Man of God, if man of God dey pray for all we so only, then who go pray for man of God? Who say man of God get that authority sef for even dey pray for wetin thing dey happen? Why we feel say we no get that authority? Why? Because me, before I wan reach a place where I dey, na so me too I start o, na small small. And that word wey Papa give we so, na for all we, no be na for some particular person. So any of we, I dey talk na only Pidgin today because I want make any man hear the matter fine. So tey when e go back for house now, e go think and say, "Ah, that mean say me too, I get that kind of authority. Hey, I go pray for man of God. I no go even dey hammer man of God. Ah, me, I go dey do." Man of God na shepherd. E dey lead we. But e no mean say e must to dey use stick dey knack knack we make we waka. No, because the word dey so any man fit open am, any man fit read am, any man fit invite God into e life. Say, "Papa, just help me," so that as I dey follow that shepherd so, I even know the direction, and I know that way e wan even exaggerate. I know how to pray, I know how to fight, I know how to, because the word of God tell we say, we wrestle not against flesh and blood. No be we talk am time for worship or for exhortation, whenever. Because the prince of this world, that bastard, that devil, no, e dey outside dey find palava. E dey go up and down. E dey roam. E dey find person wey fit kill am. All that kind thing. So we must use na authority, because if we just say, "In Jesus' name, I bind you." You never see place where they used to see that for, na for African magic or na for television or for outside too. People dey go to, "I out, out, out." the demon no dey go. You remember that story for Bible wey some people dey go try for cast some demon out. The demon ask dem say, "Jesus I know, Paul I know, who be you?" They beat them, correct, move all clothes for their skin. Because they try without authority. So this thing no be na just thing for say pour oil for man in head. If you no get that authority, no, forget about that. So we get to know the authority wey we get. So that when you show up so no, people dey go know say, "Ah, this one get authority." E no matter whether you must wear coat like me so. Me, I dress so na because na my oga say na so I go dress today o, you know, or you tie your head o, or you do so, you do so. Carry the authority. And na for sacred place wey you dey give that authority. Na through a lot of prayer and consecration e dey give you that authority. Na small small e dey give you that authority. And as you dey enter now, na so you sef you go know. Because you go fit open your mouth talk thing wey we go read am now, no, and you go see how wey e go happen. So the first scripture wey Papa give me, and na some scripture wey me I dey talk am every day, I no dey joke with am. I dey sleep on, I dey memorize the thing. Yes, na Jesus say take him mouth talk am, no be na like say na some prophet come talk say Jesus talk say God talk say, eh eh. Jesus, he say sef, he be open him mouth tell his disciples dem. When we open Lucas chapter 10 verse 19, Jesus say, "Behold, I give you power." That authority so na power to tread on serpents and scorpions. Una dey see me, I dey look up so because e dey for wall. E dey all place for my house. To tread on serpents and scorpions and over all power of the enemy. All power. So if you say, "Oh, no be na snake, no be na scorpion," any power, even if na human being o, wey dey disguise na wetin all that some. You know that people say, that person, e dey turn into snake, e dey turn into elephant, all power. And nothing shall by any means hurt you. Nothing shall by any means hurt me. Na the reason that wey I fit wake up for 4 o'clock, 3 o'clock, midnight, I go outside, I pray, I go round, I dey talk am. Nothing. I get that power. Na Jesus give me that power. If you no answer him name, that means say no wan answer him name for that particular situation. Yet, like those Hebrew boys dem, no, me, I dey talk say, una go up and down, no, na for back Jesus I stand. Na for back Jesus. Because he don give me that authority. You know, like when you see all these people dem wey dey dey outside so, or na that one wey dey hold that gun so, you see all that one dem. Oh, no, before you even talk for you, you don already stand at attention. You know, today morning time, but no, me, I no dey fear me place. I go carry my water. So one come stand for my corner wey he wan wash him hand. Me, I just dey carry me na my water. I say, if you no fit open your mouth, tell me say you wan wash your hand. Why I get to move my bucket make you wash your hand? After Holy Spirit tell me say, no, not me, mommy, big mommy, leave am make wash your hand go. He be don look me tire, talk for her say, na who wan try for? Na which one this wey dey wan try for me? They say no know who I be. Because they be wear that clothes wey he write am for their back, wetin they dey. As how that one concern me? Yes, how that one concern me? I no dey find you palava. Na you don come stand and dey carry my water, you meet up my bucket. Wait, or you open your mouth talk. You even salute sef, or you just say, abeg, I wan wash my hand. If you can't talk for una own language, but so what? You see that kind thing? But na because I know the authority wey I carry. And then not to talk of the one wey you dey see am na for midnight for your dream. I time I be do that 7 days retreat, no. Oh my God. Day 1, day 2, that's why they dey press my neck for night, force me ma chop. I say I dey fast, I no fit chop. Na wetin dey? Una leave me alone. Hey, fight, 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 fight today morning time. Which morning time? Today I just woke up, continue dey pray me. After I say, Holy Spirit, who side you dey? Who side that power dey? What is this? Day 3, eh? I bind, I cast them, I tell them, I crush them well and proper. I say, what? Una never see nothing. Una no dey come during daytime. Useless, dirty, fear, fear thing dem. Rubbish. Finish make am so wake up, comot go outside, go pray. Hey, my papa come say, hey, you no dey fear place? Ba, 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 ba. I say, I no dey fear place. I carry that power. I carry that authority. I say, I work with God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. I get backing. So why I get to shake, shake? Why you get to shake, shake if you know say you get that kind backing? Why? Who pass Papa God? No be na him who don sing am for here, only Papa. He be Jehovah all thing. So who pass him? So if he dey in you, if you carry him, if you know, you know say you are on his side, of course he's also on your matter. So why you get to fear place? We need to know this kind thing dem. Because when we no know, then we go dey waka like say, you know that first time wey dem say, "Hey, believer dey waka bend head." When you see so, he dey bend head because he no wan look you because you be no. Na because say they be dey fear say they go laugh them. But now so, laugh me no. Est-ce que I get your time? I say me one stand so no, for my family, na me one. I mean for my direct family, so mami, papa, all pikin dem, even cousin dem sef, close one no dey wey he don put him hand for this kind of fire wey I put my hand for dey so, dey say, I no care, I go talk am, I go preach inside bus, I go go up, I go come down. They don talk all kind thing, that one mean nothing for me o. When your own time don reach, me, I dey just talk na only for spirit realm. I say e own correct so. Papa no want am me again. The person go just find a small place, just sit down for there. I share my testimony today, no. How me I pray some matter. I say, "Papa, you don hear that matter so?" Papa see am say, "Ah, they wan worry me, my pikin o. Okay, just leave am now. I go handle the matter." He say, "I'm in charge. Forget. Just do as you talk. Just dey go." Because na that power, that authority, no, na thing wey person dey feel am, na feel am. No be na thing wey you dey waka with stick, they dey call am say whether na baton de commande. You know, you no need to. I no need to wear military clothes. I no need to hold stick. I no need to drive big motor. The other people dem, they feel say na the size of their motor dey show who they be. So, I see the council dey carry all those council. Na so place the church carry, they say, "Hey, na big man that for so, so and so." No, for this particular matter, no, no be na even size. So woman dey wey they be calling for America say Kathryn Kuhlman. Na so that woman be small so. But thing the way Papa be dey use that woman do, he no need to touch you. He no need to know your name. He no need to even know wetin dey worry you. He dey stand for here dey talk so, person for middle dey counter dey comot for e belle so. Some person so, e crush just fall so. No be na the thing wey person must put hand for your head to push you so, do so, throw oil up for your head. Me sef, I be don go some church, some man, me pastor, he say, "Today na anointing," he dey anoint all man without oil o. He dey just pray, pray, sing, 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 sing. As you dey count so, me, I stand na for there, he stand for here, so I don clear. Holy Spirit, that place was shaking. I say, if you be spirit filled, you go know when Holy Spirit show up. Like now, so me, I know say e dey here. Because your skin, the place dey be some way. So, and that knowing, oh, na when you stay for person in corner, wey you dey know, you know that kind thing, no? Because you no fit just know person like that. You just hear today, come back for today na January, no? You come church on the 5th of January, you come again on 5th of March, come again for Easter time, come again for which other holiday day? Anyone come, come, come. You say, "Me too, I be believer." No, then you no go know. And when you no know, e no fit give you nothing. Like, if you no know your massa, if you no know your woman, you no know your friend dem, why they go begin dey give you their thing dem wey you no know dem? Una just go sign, una just come sidon for house. Any man just sidon for a corner. My room dey that side, your room dey that side. Okay, we just dey make so we meet up one time, born pikin, any man continue like na knowing that. No, that one na just, but when you know person, e mean say you know e like inside out so. So when you know Jesus, then you go know the authority wey e don give you. If e give you that time because e know you, e trust you, so you no go waste time, you no go do am like, you know, Elisha be exaggerate him own because e take him own power, even small pikin dem sef, e curse am. Even him servant o, e just give am leprosy like that just because say servant comot go take something for back back. No, time wey that one die, Papa say, "Okay, correct so, no man no fit even take that power again, correct so." No, we no dey take am na for exaggerate. We dey take am na for protect ourselves because we wrestle not against flesh and blood, but against the powers of this world, powers of darkness and everything. Na the reason that wey scripture tell we say we get to put on the full armor of God, because that power dey so, no be na only thing for just talk am with your mouth. You sef, you get to be prepared at all times. When you know, no, when you know wetin you carry, no, like me so, I know wetin I carry. I no fit just allow myself for just hang around anyhow, just dey go bar, just dey talk talk people anyhow, just dey go any man house, no, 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 no. I no wan play with my power. I no wan dilute myself. I no wan embarrass God. I no wan, no. The power too big for take am just dey play anyhow. So I carry myself ready at all times. I no dey run palava. I no dey find palava. So I no dey find palava, but I no dey run palava. So if you find me palava, you go see wetin you dey find am. I no go fight you with my hand. Na for place of prayer, na with my mouth, na with the armor of God on. And the armor of God no be na some physical thing like people dey fight war, their own armor, the way we dey see am so. No. Na helmet of salvation. That means say your belief. Na breastplate of righteousness. That means say that righteousness wey you say, as Jesus dey so, na so me too I wan dey. So I no dey live me life anyhow. Na belt of truth. No lie lie no dey for your mouth. See, e be very important for God say make you no begin dey lie. You dey lie wetin? Thou shalt not lie. You dey lie wetin? If you talk your truth, wetin go happen? Say the truth and shame the devil. Because say when you lie, no, that means say you belong to devil camp. Because na chief liar. So any man wey lie, he just smile, say, "Ah, you see my chinda dem, na dem that." Then they go go pretend for church for Sunday. Contribute anyhow you wan contribute to. You have something that belongs to you, you be liar. Anything wey you do am wey belong, wey na Satan e kind thing, e already make you part of e camp. So anything wey you do am for that other side, e just laughing and laugh because, ah, no, you still get the legal right over you. You have something that belongs to me. So you must stop. Now they say put on the belt of truth and then the sword of the spirit. You must get that sword wey sharp, wey you fit make so fiap one time you cut man e head. You see that stone wey David take am put Goliath down? Na one, if he pick five stone, but e just make so use one, the thing just go straight. So your sword must be sharp like that cutlass wey you take am go farm so. Sharpen the thing fine. And you know the way for sharpen am na for pray non-stop. Pray in the spirit, pray in your understanding. Pray. Study the word of God. Say, "Hey, Holy Spirit, help me. Oh, wetin dey wan talk, sir?" Yes. And then the shield of faith. So that any attack wey dey come down, you say, "I'm a child of God." Pap, na your shield of faith that. Because na that's what you believe in. That shield of faith. And then, of course, the gospel of peace. As I be talk now, I no dey find me palava, but I no dey run palava. Jesus no come for come find palava, that kind of palava. Jesus come for come give we that peace wey the world cannot give. That peace wey surpass human understanding. But that one no mean say time wey dem find Jesus palava, he just shy. Una remember time wey he pick mulongo no? He whip that people dem for temple well and proper. Say, "My goodness, my father's house shall be called a house of prayer, not a den of robbers." The nonsense people dey come sell all kind of thing dem for front church. Small time dem go even enter inside church sef. Dem dey sell am say, people dey after church, person fit hungry, this and that. No, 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 no. Person wey carry authority no, he no dey go for that level. If you no buy something after church chop, wetin go happen for you? If you no go find your own money na for front church for Sunday, wetin go happen for you? Na which kind of langa throat, langa money that wey na only for Sunday too wey you fit go sell your own for front church? Instead for dey shidon inside church, you hear wetin dem dey talk, you comot go na for go sell because how man go do? No me o. So we must know the authority wey we carry. And then we get to use that authority. We no get to be ashamed of the gospel of Jesus. No. Me, I no dey shame, I dey talk me outside. In short, my name na Evangelist Marie Favour. If you no like, if you Favour, dem say, when you put am so people dem no know the thing, dem no go give you contract, dem no go employ, dem no go. I say, then make e be so no. Make e be so. So for my WhatsApp status, my name na Evangelist Marie Favour. Facebook, signature for email, you go see am. You no like am, no pass for my corner. But Papa God dey still take care of me o. So you see as I dey use the authority, no? I no dey use am only to cast out, I dey use am also to live my life, to asset my life. Na the reason that wey I like this other talk for Romans chapter 8 verse 37. Romans chapter 8 verse 37 talk say wetin? Nay, in all these things, we are more than conquerors through him that loved us. Wetin we wan hear again? Say, in all these things we are more than conquerors through him that loved us. No, me, I'm more than a conqueror. I never tell una. I come here for September for 24 hours. That time wey road be na different level. Papa say, ma just candle, ma just go round this house to dey pray. No sleep, no chop, no nothing. No talk, no nothing. Just go you round, just dey pray na pray. I say, hey. Even my papa look picture, tell me say, na wetin that for your back? They be dey for my back, they be dey for my front. Some bad pastor sharp. I say, Papa, na you send me for here o. Ah, no. I pray me one. I call my prayer partner, we pray. I pray, I pray, I pray. Oh, we get night vigil for my church too for Douala. I connect, I pray with them too small. After I pray me one, I pray, I pray, I pray. Say, I see 6 o'clock the council. No, 5 o'clock sef I be don. I just brush my teeth, just make say pa, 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 pa. E wan be 6 o'clock, I dey for road. I don go back. I say even my own papa be dey fear say ma no come that September. But I come. Because I be know the authority wey I carry, and I know how for preserve that authority. You know, like for make am make e be like tomato wey dem don grind and cook am, so that make e no spoil, for preserve am o. Yes, that's so. So I like that talk plenty. Say we are more than conquerors through Christ who loved us. Nothing no dey wey e get to make we panic. Nothing. You dey panic wetin? When you know say you be more than a conqueror. No, I am more than a conqueror. E no matter whether the present situation dey like say my own don come o, I don fall one chance, I don lost, I don. Just wait. You know that prayer, "Let my enemies live long and see what I will become tomorrow." And una remember the exhortation, no? Papa God dey settle all man. He no dey joke. He be that serious judge wey he dey execute the judgment. So, make Papa change him mind. You get to don do thing like Ezekiel, so, then you pray. No take before Papa maybe talk say, "Okay, I go add you 15 years." If not, Papa no be na our mate. He no dey play. So, ma share this last one. James 5 verse 16, the second part. Papa no dey play. That means say we must always dey for Papa in presence. So this scripture say the effectual fervent prayer, the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Of a righteous man. So we get to pray. We get to pray effectually. We get to pray fervently. And we get to be a righteous man. That righteousness na by faith, no panic. But we get to still think am. Because to be righteous na just believing in Jesus. Now to stay righteous na that waka wey dem talk say, "I dey work my salvation with fear and trembling." I dey tell una no, so other secret no dey. Na that prayer. Pray, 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 pray at all times, in all manners of prayer, without ceasing. No matter we say, "Ah, una never pray, ah, pray, pray, pray." You don see, so you start pray, wetin don happen? You no need to see wetin don happen. Na that power, because no be na thing I get to show you. I dey frighten you with authority. No, but I get am. Come try me. Na that time wey you go know say you don try God pikin or God servant. Because I dey pray non-stop. You dey pray as you dey cook, you dey pray as you dey waka, you dey find your time, come sit down and pray, pray up, pray down, pray, pray, pray. And of course, as you dey pray, so you dey study God word. The two go together. You know say the best prayer sef, na when you use God word, when you bring am back to remembrance. Say, "Papa, no be na you talk for Psalm 23 say, no be na you talk for Psalm 9 say, Papa, your word say, hey, Papa, Papa, you say, ma be still and know that you are God, no. Papa, you be God o, answer your name." I say, Papa like na that kind prayer. Anyway, e dey work for me. And me, I go share me na the one wey dey work for me, you know. So I just wan encourage we today. Make we no panic. Make we no fear, fear. Make we no be like chicken. Make we no be Christian. You start being Christian, you say you give your life to Christ when? I give am for 20, wetin, for 2000. 2009 and 2025. You still dey there. Hey, man of God. Every day, morning, afternoon, evening. Oh, bo, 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 bo. Ba, ba, ba. I dey fear me o. No, faith and fear don't go together. So nothing no dey like say, "I dey fear me o." Ah, ah, I no dey fear nothing. No be we talk last Sunday, God has not given us a spirit of fear. Una remember, no? 2 Timothy chapter 1 verse 7. You see? And if e be talk am for Joshua say, only be brave and very courageous, na the same thing wey dey talk am for we today. So I don claim am. So no, this year dey so no, inside this village no, no shaking for me. If Papa no talk say go, I no dey go no place. And I no dey fear nothing. Nothing. I no dey even wait na say make dem tell me say, you see the outside so, no go out for ghost town for one and go Monday or whatever. No, no, no. I dey go. At the other Monday, I waka, go up and down, go any place, enter any place. I no dey talk people no man, I no dey find me no man the palava. But I know the authority wey me I carry. So make we pray. May Holy Spirit help we. Make we be very conscious of that authority. The authority we carry as children of God. And make we be ready to use that authority. Because whether we like am or not, no, attacks dem go come. If dem never yet start come for your life, no, okay, that means you be still small pikin. But as you go dey grow up for this Christian walk so, devil no like am at all. So e go attack you. E go pass through anything. Even your flesh sef no like am at all. So e dey say, fast, hey, you want me 1 hour, mama me, your belle don start turn 2 hours, 3 hours, 4 hours. But as you dey overcome am though, you know that authority na also go take am subdue your flesh. Na so you go fit now go 1 day, 2 days, 3 days, 7 days, you know, 21 days, 30 days, 40 days, 6 to 6, anyhow. Na that authority dey help you. Because when Papa say the Spirit of God, na that power wey e be use am for talk say, let there be, and there was. You see am? So Papa Spirit na power. So the authority actually means say, you know say that Holy Spirit dwell in you, and you dey awaken it all time, you dey let it just take over. You dey give it all its due place. So make we pray for the consciousness and for the resolve. Consciousness for know say as a child of God, I have the Spirit of God in me. You know that song? I have the light of God in me. I have the Spirit of the Son of God. I have the light of God in me. Do you have the light? Eh? You have? Okay, oh. Holy Spirit, help us. Come and fill us up, oh. Help us, help us, help us, sweet Holy Spirit. Help us to be conscious that you dwell in us, you live in us. Help us, oh, to be conscious that Jesus gave us that authority and that we cannot keep it like that and not use it. Yes. And that we must use it in all boldness, with courage, and in all faith that you, Master, who gave it to us, will not allow us use it in vain. Yes, Lord. Help us that as you have listened to this word today, our hearts will be opened and disposed. Our ears will be open, not just to listen, to hear, to understand. Grant us that understanding, Papa. Grant us that understanding. Grant us the knowledge to continue studying your word and that it can live in us. Because you tell us to abide in you as your words abide in us. Help us. We need every help we can get. Yes. Touch us one more time, Jesus. Touch us one more time, oh Lord. Touch us one more time, oh Lord. We need the touch of the Master. We need the touch of the Lord. Touch us one more time, oh Lord. Father, touch us. Touch us one more time, oh Lord. Touch us one more time, oh Lord. We need the touch of the Master. We need the touch of the Lord. Touch us one more time, oh Lord. Amen. Okay, Apache time. If he deserves it, bring it forward, oh. Bring it with joy, right? Because he loves a cheerful giver. Oh, Father, thank you so much. God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver. He really loves a cheerful giver. Come and give him with all your heart. Papa, thank you so much for your word. Thank you so much for this offering. I lift it all up to you, Papa. Nothing else can turn the situation round. Don't give up, my sister. Don't give up, my brother.